A hmaisa bik ah hi vekin tikcu le caan ṭha sunglawi zet in petu kan Pathian a hmaisa ah thangṭhat um ko seh. Amen. Tampi lungawinak ka nei tuihsun ni ah Elohim Vision Ministries channel, YouTube channel ih in rak thlirtu zumtu u le nau, nu le pa pawl nan zate parah lungawinak kan nei si ti hi a hmaisa ah rak sim ka duh. Le Baibal Ca Thianghlim kan siar mei ding, Baibal Ca Thianghlim kan siar dingmi Timote kuat hnihnak bung 2, Timote kuat hnihnak bung 2 cang 22nak kha ka rak siar ding. Timote kuat hnihnak bung 2 cang 22nak. Nolai cak hiarnak pawl tlansan aw, thinlung thiang ih Bawipa a kotu pawl thawn dingfelnak, zumnak, duhdawtnak, hnangam daihnak pawl cu dawi sawn aw. Sikhalsehla aatthlak le sullam nei lo thusuhnak pawl cun buainak a suakter ti na theih ruangah cu pawl cu hrial aw. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh. Thlacamnak tawite ka rak nei ta pei. Duhdawtnak le zaangfahnak thawn a khatmi Pathian Bawipa, tuihsun ni ah nangmah na thuthang ṭha, na thutak hmual nei zetmi sim le phuang thei dingin ka nunnak lam in hruai ih a ngaitu, online ihsi rak ngaitu pawl, zumtu unau pawl an thlarau thinlung taksa nangin na thu hmang ih mal na sawm ding, na kut thianghlim ah ziangkim lo hlan in in rundamtu thosal Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Le tuihsun ni ih thutlangpi tar ka duhmi cu mino in a hrial dingmi asilole a tlansan dingmi le a dawi dingmi pawl timi thu hmangin kan rak ruat tlang ding. Mino in a hrial dingmi asilole a tlansan dingmi le a dawi dingmi timi kha kan zoh tlang ding. Zumtu cun kan pianthar ve tein cun nun hlun timi le nun thar timi kan nei cih a si. Cucu nitin kan nunnak ah, nitin kan nun ah a sual aw ringringmi a si. Cuti vekin nun hlun a um vekin nun thar khal a um cih a si. Tlansan dingmi kan nei ih, nun thar kan neih hnu ahcun tlansan dingmi kan nei ih, dawi dingmi kan nei. Cuih dawi dingmi asilole tlansan ti ih kan timi cu ziang si ti le Greek ṭong in pheugo ti a si ih, cumi cu tlanhlohsan asilole ṭihnung za sung ihsin a himnak hmun ih tlan asilole va dawi, khatawk hmun ih va thleng ding ih tlan tinak kha a si. Cumi dawi asilole tlansan kan timi hi rang zetin a himnak hmun ih tlan timi kha a sim duhmi si. Asile mino in asilole zumtu pawl in kan hrial dingmi a pakhatnak ahcun phun thum lai in run tar ka duh ih, cumi phun thum lakah a pakhatnak cu sumpai ngainatnak hi tlansan aw, tiah Timote kuat khatnak bung 6 cang 10nak sungah khan kan hmu thei a si. Tlansan, tlanter, tlansan ding in duhmi um. Cumi cu ziang si ti le sumpai ngainat tuknak kha si. Sumpai ngainat tuknak kha tlansan dingah in fial a si. Sumpai ngainat tuknak cu ṭhat lonak hmuahhmuah ih hrampi a si, tiah Baibal Ca Thianghlim sungah kan hmu thei a si. Ṭhat lonak hmuahhmuah ih hrampi a si, tiah a ti. Sumpai ngainatnak le mi thil va dawtnak cu zumnak ihsi feh pengter theitu, kan nun in siatsuah theitu le midang nun khal va siatsuah theitu a si ruangah kan hrial a ṭulnak san a si. Sumpai ngainatnak cu Pathian ih duh lomi le Pathian ih in khammi thil a si. Sumpai ngainat tuk ruangah minung hi, ziang kan ti ding, kan mit tla hi a caw thei. Mi kan hmu nawn lo thei, mi kan hmu hliah nawn lo thei. Cun kan hna khal a siat thluh thei. Ruahnak fim nei nawn loin kan sumpai ngainat tuknak in sumpai kan thinlung ih in neh tuknak ruangah khan midang par khalah, kan mai par khalah, kan thlarau nun tiangin in siatsuah theitu, in siatsuah theitu a si ruangah himi hi kan hrial a ṭul ngaingai mi si. Sumpai ngainat tuk cun sung le khat khal, cun kawhhranpi pawl khal fiang tein ciang takin duhdawtnak thawn zoh an theih nawn lo. Sumpai ngahnak ding a si ahcun, sumpai a duh tuk ruangah sumpai a ngahnak ding a si ahcun, kawhhranpi pawl, memberpi pawl, sung le khat pawl, Khristianpi pawl tiang khalin kan cohlang thei nawn lo. Curuangah ṭih a nung zet ih kan hrial a ṭulmi a si. Cun himi pawl hi poisat tla an nei lo, mi nunnak lak tiang hman poi an ti nawn lo khawpin sumpai a atcilhmi pawl, sumpai atcilhmi pawl cu an nunnak khal hi ṭih a nung zetmi a si. Curuangah kan tlansan a ṭul a si. Sumpai ah hin sual a um ti si loin, sumpai hi a sual ti si loin, sumpai ngainat tuknak kha a sualmi a si. Duh tuknak kha a sualmi a si. Ṭhatlonak ih hrampi kan timi cu duh tuknak, ngainat tuknak kha kan sim duhmi sawn kha a si timi kha in theih dingah khal, in theihsak ding khalah rak sawm awk bet ka duhmi a si. A pahnihnak ih kan tlansan dingmi cu ziang si ti le, nomcen ngainatnak hi kan tlansan dingmi, kan hrial dingmi, kan tlansan dingmi a si. Timote kuat hnihnak bung 3 cang 4, Kolosa bung 3 cang 5nak pawl khalah kan hmu thei a si. Nomcennak ngainatu pawl hi taktakte kan ti ahcun mi phatsan hmang an si. An ṭongkam khalah mi rinum an si lo, rualpi par khal ih rinsan tlak khal an si lo. Hawipi ṭhat tlak khal an si lo. Poisat an nei lo, mi duh aw, Pathian duhdawt hnakih nomcennak ngaina sawntu an si ruangah kan hrangah, zumtu hrangah hiang pawl hi ṭih a nung zetmi a si. Hi vek rualpi pawl tla hi kan rualpi ding hmanah ṭih nung zet an si hai. Cun annih pawl hi an pumpi, an hlawknak ding, an mai ṭanghma hrangah an mai hlawknak ding a si ahcun poisat an nei lo. Pathian ih an pumpi Pathian ih a tuahtu, an pumpi kha Pathian biak ih a biatu pawl, urhsun zettu pawl kha an si. Cun ṭaangṭawm sualnak tivek pawl, borhhlawhmi nunnak, sunglam ihsi ih thinlung vial thlarau ih thlarau kha Pathian ih uknak tel lo ih thinlung vial ih ruahnak vial ih taksa nomcennak, thinlung ih duhnak a thluntu pawl, mai tisa caknak lawng tuah ti ih poisat nei lo pawl hi an si ruangah hiang pawl hi, hi nunnak, hi vek minung pawl, hi vek pawl hi kan tlansan, hi vek mizia, himi sinak pawl hi kan tlansan tengteng an ṭul a si ti hi tuisun ni ah sawm awk ka duhmi a si. A pathumnak ih kan hrial leh dingmi cu ziang si ti le, caknak a si lo le hiarnak timi hi kan hrial dingmi, kan tlansan dingmi a si. A sullam cu Pathian ih khammi tuah cak hiarnak a si. Pathian ih ti lo ding, Pathian in tuah lo ding ti ih a timi ti duhnak, cak hiar duhnak, duhnak hiarnak a neitu pawl. Evi kha Pathian in ei hlah uh ti a ti, ei hlah uh a ti cing an thei ko nain an ei thotho, an ti thotho, duhnak hiarnak an nei tikah cuih an duhnak, an hiarnak cun a neh sawn ih Pathian ih duhmi kha ziangmi a si timi tla an ruat ban nawn lo ruangah himi taksa caknak, thinlung vial ih duhnak, taksa ih caknak pawl hi kan tlansan ding, kan hrial dingmi pawl an si zumtu in. Sumpai ngaina lo dingah Pathian in in kham, nomcen ngainat lo dingin in kham, cuih in khammi tuah caknak nei ih tuah thothotu cun Pathian ih hremnak kha netabik ahcun Pathian in tawk a ti tikah Pathian ih hremnak an hmabak a si. Kan thlarau nunnak, kan innsang le kawhhran le rampi tiang khalah siatnak a thlen thei vivo ruangah kan tlansan a ṭul si. Kawhhran in siatter lawng si loin khawtlang, zatlang nun hrimhrim khal hi siatsuah thei an si ruangah hiang pawl minung hi ṭih an nung ih kanmah khal in hi vek lak ihsi in hi nunnak, himi mizia, himi sinak pawl hi kan tlansan, kan fehsan tengteng hi a ṭul tukmi a si. Cu hnakin hi pawl hmuahhmuah hnakin himi pawl cu kan hrial ding a si. Hi pawl hi tlansan tahratin dawi dingmi kan nei. Cuih kan dawi dingmi cu ziangmi si ti le dingfelnak hi kan dawi dingmi a si. A kau zawng in kan sim si le mi pakhat a si dan ding vek ih um, Pathian cohlan theimi dingfelnak neihnak hi a si. Cun diknak, cun thianhlimnak, ruahdan dik ih tuahnak pawl an si. Hi pawl cu zumtu in tlan zuam awknak ih a tlantu in tumtahnak fumfe zet le felfai zet a neih vekin a tlan ih cu cak zet ih a tlan ih a zuam dingmi, a thlen ding, a thlennak ding hmun, cumi nunnak thawi ke a kar vivo ding, dingfelnak thawi ke a kar vivo ding kha a thupi zetmi si. Pathian in in rundamnak san hi van kan kai ding timi a si lo. Pathian in rundamnak san hi amai duhzawng tuah dingah, a hna ṭuan dingah, a rawngbawl dingah, amah rian dingah Pathian in rundammi kan si. Van kai ringawt hi Pathian in in rundamnak san a si lo. Cumi bik kha a si lo. Amah kan ren ding le amai duhdan ih kan um ding kha in rundamnak san a si. Amah rian dingah a si. A pahnihnak ah cun ziang si ti le zumnak a si. Zumnak hi kan dawi rero dingmi a si. Zumnak nun hi kan nun ih kan fehpi, kan ke kan karpi rero dingmi a si. Thutak theihfengnak le zumnak a si. Pathian a um si ti theihfengnak le semsuahtu, ziangkim uktu, cawmtu le kumkhua rundamnak petu a sinak pawl hngetkhoh zet ih zumnak, cumi parih zumnak ṭhum awk, ka rinmi, ka biakmi, ka kumkhua nunnak a ṭhum awknak hi Pathian a si. Cumi ah cun za ah za kan ṭhum awk ih rinhlelhnak tel loin a um a si tiin kan pom hngetnak, khami ah cun rin awknak tiang in neitertu, ka mualpho lo ding, a um ciang a si, kan thlen ciang ding, Pathian kutcak a lang ding, Pathian in a cangvai ding a si timi rin ngam awknak kha hitawkah a sim duhmi a si. Hebru bung 11 cang 1nak cungah kan zoh sile, zumnak cu ruahsanmi thil pawl a um rori a si ti theihnak, hmuh lomi thil pawl theihfengnak a si. Cumi cu rinnak a si tiah Baibal in fiang zetin in sim. Zumtu pawl kan thlaphan lai caan, kan nat lai caan, siatnak kan ton caan ih Pathian hnakin midang asilole sum le pai, milai kan rinsan sawn a si ahcun riahsiat za si kha Pathian ih duhmi a si lo. Pathian cun kan lungawi caan khalah, kan riahsiat caan khalah amah Pathian ih kan ṭhum awk ding, amah Pathian parih rinnak kan hngat ding kha a duh bikmi a si. Curuangah rinnak ih ke kan kar ding hi zumtu in kan pandai a si. Nitin kan nunnak ih himi hi kan fehpi rero ding, kan mizia, kan sinak rori, kan dinhmun rori si dingmi kha a si. A pathumnak ah cun ziang si ti len duhdawtnak a si. Duhdawtnak hi kan dawi rero dingmi a si. Duhdawtnak in nitin kan nunnak, Pathian kan rinnak, nitin ke kan karnak hi duhdawtnak thawn kan rin ih ke kan kar rero ding hi a si. Duhdawtnak kan timi cu kan theih thluh cio vekin Pathian hnen ihsi rami, unau duhdawtnak, ngaihsaknak, duhnak ṭha ti pawl an si. Korin kuat khatnak bung 13 sungah tla cun kan hmuh asile, duhdawtnak ih thukzia, duhdawtnak ih ropizia, duhdawtnak ih thil ti theizia pawl kha fiangtein kan hmu thei a si. Na ruangpum hi midang hrangah hlan khal awla, urkang thluh ding tiang khalin hlan siang khal awla, duhdawtnak na neih si lo ahcun zianghman lo men a si, tiah a ti. Duhdawtnak hi thupi zetin Baibal in in zirhmi a si. Duhdawtnak hi Pathian ih sinak pakhat khal a si. Curuangah thuk zetin in zirhmi a si. Kan tuah kan ṭuannak ah, kan rennak dingah, cun kohhran hna kan ṭuannak ah siseh, Pathian kan rennak mi, kan ren hna hrimhrim ah a ṭulmi cu duhdawtnak a si. Duhdawtnak ihsi suakmi, put suak si lomi hnaṭuannak cu Pathian in a sang lo ding tinak a si. Ruangah duhdawtnak thawi kan tuahmi, kan ṭuanmi lawng hi Pathian hrangah umzia nei, san a tlai a si. Pathian hrangah a sunglawi zetmi a si. Tlang ṭhawn theinak tiang zumnak khal nei awla, duhdawtnak na neih lo ahcun zianghman san a tlai lo a si. A palinak ih kan dawi dingmi cu ziang si ti le daihnak timi a si. Hihi daihnak timi cu ralmuannak a si. Himnak le ralṭhatnak ih hrampi a si. Ralṭhatnak in neitertu khal a si. A hrampi bik a si. Ral le ral karlak ih daihnak cabuai hun a si ahcun ralmuannak asilole himnak le ralṭhatnak hlir an si thlang a si. Thlarau lam ral a simi hmuh theih lo ral do kan si. Nitin kan nunnak ah zumtu cun hi kan domi thlarau lam ih ral kan domi cu himi pawl thawn daihnak kan tuah ding cu a si lo. Daihnak kan tuah ding a si lo ih nehnak thu kan phuan ding sawn. Kan neh ding ih kan do ding kha a si. Neh ding ih kan do ding a si. Nehnak thu khal kan phuan ding kha a si. Donak in daihnak kan thlen ding a si sawn. Ral hmuahhmuah lakih ral ṭihnung bik cu kan thei ṭheu ding. Lenglam ral hnakin sunglam ral hi a si ṭheu. Rom kulhpi khal kha a cim thluhnak, Rom khuakulhpi, khuapi a cim thluhnak khal kha lenglam ral in a si lo ih sunglam ral ihsin si, siatsuah thluhtu kha. Daihnak dik in pe theitu cu Pathian le a kamsuak thu Baibal ca hi a si. Kumkhua a daih fawn a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Baibal ca Pathian ṭongkam lawng hi daihnak dik in petu a si ih, cuih daihnak khal cu kumkhua a daihmi a si. Pathian tel lo Baibal ca sung si lo ah daihnak timi diktak hi a um thei lo a si. Peace Child timi missionary film ih an rak tuahmi ka rak zoh dah ih ka thinlung ah i khoih zet. Cumi cu ziang si ti le, hlanlai luyaing pawl minung sa tla an rak ei, minung hi hnam khat le hnam khat, peng khat le peng khat an do awk ciamco ih, cumi cu missionary a va thleng tikah ral cu an do awk ciamco, an that awk rero, thisen a luang rero. Cumi ah anmah dan tein ziang si ti le, anmah khat lam ih missionary pa ih umnak lam hnam pawl khan naute kha nu ih a cawi laimi, pawhte fawp laimi naute kha ral khat lam hnenah an pek ih an hlan ih khai naute a dam kulh sung ral khat lam, an ral pawl lam ih naute a dam kulh sung hmuahhmuah cu ral tho dan a si lo. Ral tho lo a si. Cucu anmah le anmah karlak ah daihnak naute, remdaihnak naute ah a cang a si. Cuvekin Pathian thawn ral a simi nang le kei khal Jesuh Khrih ruangah daihnak in thlen a si. Leilung tlun ih daihnak kan hawl rero khal ih kan hmuh thei lomi daihnak dik in pe theitu cu Pathian lawng a si. Baibal ca Pathian ṭongkam ihsin lawng a si. Cucu kumkhua khal ih a daihmi a si. Curuangah zumtu u le nau, duhdawtmi kan zaten, zumtu kan zaten nitin kan nunnak ah caan tinte kan nun a ṭhanlen vivo theinak ding hrangah, a pitlin vivo theinak ding hrangah cun hi pawl nun ih kan hrial dingmi pawl kan hrial ih a bawhhlawhmi pawl, nun hlun ih mi zia pawl, Pathian ih duh lomi Satan duh zawng kan rak tuahmi pawl hmuahhmuah kha tlansan, bansan ṭheh ih Pathian ih duhnak a simi kan rak zoh rero vekin dingfelnak kan dawi rero ding a si. Zumnak kan dawi rero ding a si. Zumnak ih ke kan kar rero ding a si. Duhdawtnak thawn nitin kan nunnak ke kan kar rero ding a si. Pathian kan rian le Pathian kan biak rero ding a si. A hna kan ṭuan rero ding a si. Cuvekin daihnak dik, kumkhua a hmunmi, kumkhua a daihmi daihnak hi, hi daihnak thawn nitin kan nunnak ah ralmuan lonak hmun kan um khal asile, Pathian a um a si, Pathian in ziangkim a ti thei a si timi theifiang in hnangam tein Pathian parih ṭhum awk, Pathian thil ti theinak parih ṭhum awk le hngat awk theinak daihnak kha Pathian hnen ihsin, Jesuh Khrih hnen ihsin, asilole Baibal Ca Thianghlim sung ihsin daihnak dik kha nitin kan nunnak ah kan dawi rero ding si timi kha kan sawm awk duhmi si. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh.